nakon Jole, Zeke, skupine Noa, na red su došli Oliver i Mladen Grdović. Oliver, zašto te tako teško nagovoriti na razgovor? Je li to pitanje koje ti možda nikad nije niko postavio? Sad ću ja govoriti. Ajde. Svaki put isto govori. Bili tebi dodijalo 33 godine govori isto. Dobro, a... Jer znaš šta me pitaju? Pitaju me zašto ti je nova ploča, se sviđaju pisme, koliko si proda ploča, koliko si izda ploča. Zašto su pisme spore? Zašto su spore ili možda nešto vi promijeni stil ili možda autori. To stalno nešto ja objašnjavam, uopće nije problem. Oni lipo slušaju, ovo sad kad me budu vidjeli, bit će mi još teže. Vidit će druga starijega čovjeka i šta ću ja sa njima objasniti. Volim ja još uvijek privat. A čekaj, je li tebi teško to što ti stariš? Ne. Šta ti je teško? Teško mi je govori isto. Ajmo govori o nečem drugom. Ajde. Ajde da vidim. Evo recimo, Ajde da čujem. Torcida, je li misliš da voli i navija i pjeva jednakim žarom Hajdukove pjesme na stadionu i na koncertu? Čekaj, jedna euforija na stadionu je totalni drugčiji film, to ne možeš usporediti uopće. Koncert je koncert, oni se dođe tamo stvarno razmavat, skini se dopasa gol, gušta, spivat. Skinu se i oni na sjeveru dopasa. Je, ali gledaju utakmicu usput. Kad padne gol, onda su oni normalniji od svih na svijetu. Ali kad nema dobre igre, nije li, ja nje razumijem. A mi fini, mi smo dole na zapadu, nisam uložio tako da svi vide. Nema počas uložio, sidi normalno kad svi na zapadu sam malo stariji. Onda i nama je gruba, ali mi ne moramo vika kao oni, to je mladost čovječe, to ima grlo Gabra. Juriš. Da, Je li ti misliš da te publika voli šta si stariji, to si im draži? Ne vole ti mene, oni vole te pisme, nemam ti ja veze s tim. Misliš da te publika ne voli nego voli tvoje? Ne, ja njima ne smetam. Ali da me vole za polovine nije, nego ja sam njima dobro, jedan stariji čovjek simpatičan, ne gura se nigdje. Kad neko ide na tvoj koncert, on kaže idem slušat Olivera, ne kaže idem slušat Cesaricu ili Moj Gale. Ali on kad doje tamo zna šta će čuti. Ima 1,5 milijun pisama i onda će nešto za nekoga biti uvijek. Dobro, jesi zadovoljan ili je bilo opet Čime? tvojim malim razgovor. briefingom? Bija si lucidan.